Profion sgrinio cyn geni. Mae profion sgrinio cyn geni yn rhoi gwybodaeth bwysig i chi am eich iechyd chi ac iechyd eich baban. Gwnewch apwyntiad gyda bydwraig cyn gyntad ag y byddwch yn darganfod eich bod yn feichiog. Byddwch yn cael gwybodaeth i'ch helpu wneud dewis am gymryd rhan mewn prawf sgrinio cyn geni. Bydd y fydwraig yn siarad â chi am y gwahanol brofion y gallwch eu cael ac yn ateb eich cwestiynau fel rhan o'ch gofal cyn enedigol arferol. Nid yw profion sgrinio cyn geni 100% yn gywir, ac efallai na fydd rhai cyflyrau'n cael eu darganfod. Efallai y cewch gynnig profion neu driniaeth bellach ar ôl i chi gael eich prawf sgrinio cyn geni. Dewch i ni glywed mwy o fanylion am sganiau uwchsain yn ystod beichiogrwydd. Mae Nia yn disgwyl babi. Yn ystod 10 wythnos gyntaf ei beichiogrwydd, bydd yn cael cynnig 2 sgan uwchsain gan fydwraig. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall Nia benderfynu a ddylai gael y sganiau a'i peidio. Rhwng 11 ac 14 wythnos o feichiogrwydd, bydd Nia yn cael cynnig sgan dyddio beichiogrwydd cynnar. Mae hyn yn wirio pryd y mae disgwyl i'r babi gael ei eni, a bod y beichiogrwydd yn datblygu yn ôl y disgwyl. Rhwng 18 a 21 wythnos o'i beichiogrwydd, mae'n cael cynnig prawf sgrinio o'r enw sgan anomaledd. Mae'r prawf yn cynnwys sgan uwchsain i wirio datblygiad corfforol y babi. Mae'n gwirio corff y babi gan gynnwys yr asgwrn cefn, y galon a'r ymenydd. Gellir trin rhai cyflyrau pan gaiff y babi ei eni. Gall sgrinio helpu Nia i wneud penderfyniad am ei beichiogrwydd. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â bydwraig neu feddyg.